Sizawufunda izwi lenkosi kwenzela uba sihambe sigoduke. Haleluya. Ngoba eyona nto izosiza lizwi likaThixo. Haleluya. Izwi likaThixo lizawusinceda, lamnceda uJesu sekehlangana noSathana. Haleluya. USathana emkotela emkotela amavesi kodwa uYesu wathi kubhaliwe kwathiwa. Eyona nto izasiza ke leyo izwi likaThixo. Haleluya. Siyambonga kuThixo, sixolisela abantwana bakaThixo bonke abangekhoyo, andibazi uba bezawuhlala phi nxa bebekhona. Haleluya. Haleluya. Tata uMnukwa, tata uNyakambi, haleluya. Noba noBhunathi baphangele, haleluya, iSamora yonke, omama uMkhungo, omama uRatikana, haleluya. Xolisele bonke abantwana bakaThixo, kodwa ke uba umzayo kuyabonakala uba haleluya, sibale sithi hayi baba ke haleluya. Haleluya, sawumisa intente apha phambi kwendlela. Haleluya. Sawumisa intente apha ngondlela ukusuka kwethu nje udinwa kuyo yonke lo ngcinane. Intente ikhona apha endlini, vele siyimise apha. Sikhonza uThixo. Haleluya. Haleluya. Ubhuti Mphuthu kube njalo sidume impela ke ngoba siyaqinene apha. Haleluya. Wona kusimayoni namhlanje uthi mangaphakama noko uphakama kwakhe hayi hayi sukani madoda. Haleluya. Haleluya. Umama Madola sibabambile nanimbonile ke haleluya. Yaduda ixhewazo lam liya haleluya. Sethi izandla endlini kaThixo kwamangcwele. Haleluya. Haleluya. Ndifundile ke bazalwane yoba uThixo makasincede. Thixo. Haleluya. Thixo makasincede ekukhonzeni kwethu. Haleluya. Ndike ndakhonza ukusindiswa kwam, ndisindiswa ndibe ngumntu okade wakhulela evangelini kodwa engasindiswa. Kulela evangelini, ndifike ngo-94 evangelini. Ndibona kwam nevangeli kodwa namamkela uYesu. Ndikhulele phaya, ndihamba ikhempu nekhempu ndingandiphosi, sihlala phana eMchonco, eMisty Mount, eBode. Every December sise uyazazi nawe unontombi uyazazi ezi ndawo ndithetha ngazo. Haleluya. Sidla ikhempu kwa uDecember kodwa ndingasindiswa. Haleluya. Ndakhula ndiyibona le nto uba yey man, abantu abasindisiweyo babanje bakhonza ngolu hlobo, benza ngolu hlobo. Ndanomthandazo othi ke Simayoni, nxa ndisindiswayo ngase vele ndikhonze, ngoba ibingandivisi kamnandi nale yokubona umuntu ekhonza phinde uthi phinde udibane naye ngaphaya esenza le ndike ndingakhoni kodwa hayi kodwa oba nintendo edlala ngento ebaluleke kangaka. Haleluya. Ndingakholwa. Haleluya. Kodwa ndithi mhla ndakholwa Thixo uzuncede. Haleluya. Ndasindiswa ke ndakhonza kwindawo ndandikhonza kuyo, kodwa wathi xa uphelayo unyaka ndithi uthe ndingeva umahluko nje, kwenzeka ntoni kum? Haleluya. Waphela nje unyaka andikwazi nokuthandaza, futhi noba sengqina nje ndiyeva nje uba hey hayi man, ubungqina bam nje abuna taste. Haleluya. Abuna taste, dala ndisindisiwe kodwa hayi man ndiyeva man ikhona le nto ishotayo. Haleluya. Haleluya. Ndafunda ke izwi lenkosi bacwele. Kunento bomzayi endiyibonileyo engasafani ifundiswe. Haleluya. Neyona esenza sixhumane noThixo. Haleluya. I-holiness. Haleluya. Ubungcwele babona kusenza sibambane noThixo. Haleluya. Babona bemvayo uthi sowungqina ngenxa yokuhlala kwakho ebungcweleni kwenzeke. Haleluya. I-holiness. Haleluya. Haleluya. Uyabona namhlanje andifuni mvutha abangcwele, uThixo makandincede ngoba ndifuna siyive kakuhle le nto. Haleluya. Ncwadi yeGenesis chapter besisemngcwabeni nangumaxaba bebeswelekelwe umakhulu wabo. Kwalanga kule weekend iphelile sayofihla khona. Uyakhumbula amaxawa kufundwe iGenesis chapter number 35, sizawufunda yena ngoku. Haleluya. Phaa kulaa mngcwabo kufundwe Genesis 35. Ndicela sitshile yena abangcwele. Haleluya. Emveni koko sivale ngoPetro uqala chapter 1 sithandazeni sigoduke. Haleluya. Genesis chapter 35 verse 1 sifunde eh cela ndibolekele umem le mic undifundele kwesasixhosa ke sitsha ekuthiwa undincoko. Haleluya. Yeah, undikhoyo. Genesis chapter 35 noPetros wokuqala chapter 1 sofunda from verse 13 sithandaze bangcwele sigoduke. Haleluya. Ngoba xa ukhonza uThixo, haleluya, kufuneke sikhonze uThixo. Haleluya. Haleluya.